Ma elan Tartus 47. 47. Sellel ajal ühte niisugust näitust ei olnud. No ja. Ja minä ootasin, et nii palju kunstnikud. Meil on alati näitused vähe naiste portreed. No. Siis ma mõtlesin, et ma teen niisugune näitus portreekogu. Naised on sugulased, sebrannad, tuttavad, armuked, sportlased, absoluutselt mingit temaatiliselt ei ole. Juhuslikud põnevad inimesed. Tead, see niisugust piltidega. Minna praktiliselt pidurd on naiste vanadus. Kõik on juhuslikult. Ja kui näen, et põnev inimene ja siis vastuol niisugune olukord, et võimalus on seda teha. No põhiline asjad on sümpaatne ja põnev inimene peab olema. Siis ma reageerin loomulikult, et hea meelega teen, siis mina pakun. Siin tegelikult siin poseerijat ei ole, see on kõik fantasiat. No loomulikult, kui pea, siis näed, okei, mitu korda ma küsisin, et poseerivad küll, kui pea ainult. Ja. Aga kõik need kehad, see on kõik fantastika. Mina kasutan mingisugused elu või kutse või situatsioonid nende karakteri jaoks. Et see ei ole täitsa juhuslikult. Ja. Kui inimene käib kiriku, siis ma kasutan mingi kiriku seinad, kui ta sõitab ratsenikud, siis ma loomulikult hoobuse kasutan. See ei ole juhuslikult. Ma olen see mündike. 15 aasta tagasi tein, hakkan seda tegema Rootsis. Olnud seal temaga näitusel. Ja no, mida ma kasutan selles pildin. Must värv. Ja sellepärast, see on must värv, see on meiu värv, ütleme niimoodi. Ja teine see öösärk, see on ka teema programmist. See on niisugune, no, tähtsavasi. Ja vot need niisugust nagu sümbolid ma kasutan, nagu sümbolid igale inimesele. 40 aastat loomulikult ja sellepärast on täitsa erinevad. Stiilist ei saa midagi rääkida, mened olid ammu teinud. Viimasel kahe kuu jooksul need on tehtud viimasel ja viimasel ajal. No niisugune kogu. Varamased tööd ma korjasin kogu jaoks. Kogu jaoks. Ja mina jõudsin mingit parandust teha ka. Ma vaatasin, issand jumal, selle pärast teha mingit niisugust asju nagu see anatomiliselt viga ka. Värske silmaga vaatad, oi, seda tõesti tuleb parandust teha.